Ой! Пахай, доҕор. Кыылларын эйигин отой да истибэттэр дии. Бээ, тохто, саҥаҕа үөрэтэр диэн отой чэпчэкитэ суох шарик. Онно күргэн нараа өттүгэр мэччирэҥ сир баар. Балар баран да бэрт, тыраахтар да соһуо суоҕа. Мин эн дьыалаҕын үчүгэйдик билбэтэрбин даҕаны, оо, бастаан бэйэлэрэ баҕарыахтарын наада. Эн ол тугу билиэххиний иитээччи дуома? Ол эрээри Дуоспурунуҥ сүрдээх дии Мотуруоскун, ытыктаан ыҥырыа санаа кэлэр. Эппитин да баар дии Таай Сүөдэр, тылбын үөрэтэбин. Ол да буоллар утарбаппын, ытыктаа даҕаны. Ээ, оҕолор болҕойон истиҥ эрэ. Бу-бу! Бу, бу, сабыс-саҥа мэччирэҥ сиргэ харах уутунуу ыраас сииктээх күөх унаар от экэлгэтэ. Хаппыт от оннугар күөх үкэр үүнэр. Миэхэ эрэннэххитинэ, мин барыһырабын диэххит диэн эрэнэбин. Хороҕор муостаах эн эрэн. Саҥа мэччирэҥ сир ханнаный? Аннык. Харах уутуну ыраас, күөх унаар, Ынахтарга уустук буолбатах да матроскун. Үчүгэй, үчүгэй, Таай Сүөдэр. Сүрүнэ диэн эрэллээхтик уонна сөптөөхтүк тиэрдии. Ээ, кыратык болҕойуҥ. Бу-бу! Сабыс-саҥа мэччирэҥ сиргэ харах уутунуу ыраас сииктээх күөх унаар! Хаппыт отоннугар миэхэ эрэннэххитинэ, мин барыһарабын эрэннэрэбин. Хороҕор муостаах мин сибиэһэй ынахпын. Иһит Иһит эрэ, эн үлэҥ биһиги ыаммытыгар мэһэйдиир. Тэтиҥҥин чуумпутук кэбийиэҥ дуо? Суох, бу мин аналым буоллаҕа дии. Буобур буоларым тухары кэрбии туруом. Миигиттэн ол тугу баҕараҕын? Мин почта таһабын, дьаһалта буолбатахпын. Тыастаах диигин, кулгааххын бүөлэ. Манна миэхэ чуумпу. Ол аата бэрээдэк. Эн тутаах киһи буоллаҕын дии. Бары эйигиттэн халлаллар, ордук уоту төлүүр кумааҕын аҕаллаххына, сабыдыалла ээ. Чэ, чэ, тугу эмэ толкуйдуом. Кыахтаах киһи буоларын быһыытынан сабыдыаллыам даҕаны. Браво буоллун. Эн бу тоҕо тыас таһааран мэһэйдиигин? Бииртэн үскэ диэри чуумпурааччыбын, онтон аҕыс кэннэ уонна өрөбүллэргэ үлэлээбэппин. Сууту-сокуону билэргит биллэн туран хайҕабыллаах дьыала. Ол эрэн үҥсүү киирдэҕинэ быһаарыы үлэтэ барыахтаах. Чэ, быһааран көр. Мин тириэрдээччи киһи быһыытынан тириэрдиэх тустаах. Тугу эрэ гынар түгэҥҥэр буруйданар кутталлааххын. Онтон тугу да гыммат түгэҥҥэр эмиэ буруйдааххын. Таах сылдьарын иһин, уопсайынан куттан. Өйдөннө? Суох. Чэ бэрт. Мин дьыалам быһаарыы үлэтэ. Салгыы бэйэҕит билэҕит. Сатыырбынан көмөлөстүм. Ахсаанынан үтүөххэ. Биир, икки, барда! Өссө биирдэ ыллыбыт. Дьэбэ, бу тутааччы тоһунуларым буолуо. Мин үлэлиирбэр мэһэйдээбиккэр саҥарбатаҕым, Бечкин эйиэхэ мэһэйдииригэр мэһэйдээбиккэр саҥарбатаҕым, ол эрэн эн Хабырыыска сөптөөх быһаарыыны ыларыгар мэһэйдииргэр саҥарбакка туруом суоҕа. Туох хайдаардын? Күргэни оҥоро сылдьабын дии. Хата көмөлөһүө этигит. Ол иһин даҕаны Хабырыыска барыан баҕарбатах. Күргэ бүрүһүөнүн сөбүлээбэтэх быһыылаах. Ээ, эҕэрдэ буолуохтун эйиэхэ, Шарик, мин хоҥ мэйиибин. Тургутууну саҕалыыбыт. Хабырыыска, кэл эрэ. Хайдах киниэхэ махтаныахха сөбүй? Күргэни оҥордо, ол аата ыамы элбэттэ, арай үүт ыыттахха. Буобурдар үүт испэттэр матрос кун. Бэҕэр төптөрү ыытыа. Өссө үчүгэй дии, махтаныам даҕаны, үүтүм да төннүө. Эбэтэр буруйгун билинэн сурукта суруй. Ээ, хайдах ону бэйэм толкуйдаабатахпыный? Маннык саҕалыыр эбиппин. Куоска күүһэ бытыгар, атаҕар, кутуругар буолбакка бэйэтин буруйун билинэригэр сытар. Онон мин куруук сөпкө этэбин. Хайҕайдаҕай? Иһит эрэ матроскун, эн эбитим буоллар тылбын өссө чочуйуом этэ.